Ini juga akan didampingi karena mewarisi kepada putranya yang bernama Muhammad Pasha Ramadan. Putranya mendapatkan juara nasional dalam tingkat anak-anak dalam acara Perlu diketahui juga wayang kulit Jaya ini dari leluhur, yaitu yang menyebutkan. Tema pada malam hari ini akan membawa judul yaitu Jaya Bangsa. Sip. Baiklah hadirin yang berbahagia, tentunya baru saja kita saksikan bersama-sama acara demi acara yang telah disusun begitu rapih oleh Bapak Panitia Hiburan tentunya. Dan kami langsung sekaligus tentunya sambil menunggu tamu kita Bapak Wali Kota, tentunya kita isi dengan lagu-lagu pada suka Sunda tentunya. Sebelumnya juga kita mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama tentunya yang kami hormati Bapak Panitia Hiburan atau Bapak Penyelenggara Hiburan HUT RI yang ke-77 tentunya. Yang kami hormati para tamu undangan yang jauh maupun di dekatnya juga, yang kami hormati juga Bapak Camat beserta Bapak Lurah Jati Asih dan Kecamatan Jati Asih tentunya, sekaligus Bapak Babinsa Bimas Pol beserta para RT RW sekelurahan Jati Asih. Dan tak lupa juga para tokoh masyarakat, tokoh alim ulama, para sepuh, bapak beserta ibu, saudara-saudari sekalian. Alhamdulillah wa syukurillah tentunya dengan berbagai nikmat yang telah kita rasakan bersama sehingga malam hari ini kita dapat berkumpul bersama-sama menyaksikan dengan acaranya untuk memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77 tentunya, yang diadakan di Kelurahan Jati Asih, Kecamatan Jati Asih. Dan sekaligus juga pada malam hari ini tadi telah kita saksikan berbagai macam susunan acara yang begitu padat tentunya oleh Bapak Panitia. Syukur alhamdulillah. Dan sebagai acara puncak sambil menunggu Bapak Wali Kota Bekasi, kita isi dengan lagu-lagu Mana Suka Sunda. Kebetulan pada malam hari ini dihibur dengan adanya pagelaran wayang kulit Bekasi Grup Mekar Jaya yang dipimpin langsung oleh Ki Dalang Sukarlana Nemi Putra yang beralamat dari Kelurahan Mustikasari, Kecamatan Mustika Jaya, Kota Bekasi. Hadirin yang berbahagia, untuk membersihkan waktu kami langsung saja sebagai lagu pembukaan dari Grup Mekar Jaya dengan lagu yang pertama Wangsit Siliwangi, yang kedua Kidung Slamet. Hadirin yang berbahagia, itulah susunan acara yang bisa kami laksanakan pada malam hari ini. Mudah-mudahan dapat terhibur dan dapat menghibur kita semua. Untuk itu, yuk kita dengarkan sebagai lagu pembuka dari Grup Mekar Jaya dengan sebuah lagu Wangsit Siliwangi. Selamat terhibur. The Meet. Cing. Baiklah para hadirin sekalian, mana suka lagu Sunda, masih berhibur bersama grup Wayang Kulit Bekasi Mekarjaya sambil menunggu bapak kita yaitu Bapak PLT hadir. Masih ada permintaan lagu yang datangnya dari Bapak Lurah Jati Kramat, Bapak Fuad Hasan, yang dipinta lagunya Patepang Sono. Yang ada pesan katanya nih Ibu Sinden, jangan lupa sebut-sebut Bapak Lurah Fuad Hasan Jati Kramat kalau pengen merutuk. Ya, terima kasih. Semoga terhibur dengan lagu Patepang Sono. Waduh. Kula ka alim deui, ka alim mana ka alim deui, kepayung heula. Iya, Pak Lurah ke depan, Pak. Hoyong sarana Pak Lurah. Jadi keramat kasadasan Bogor. Eta eta, eta eta urang hiburan. Hoyong serangan ka alim deui, serangan kamusin deui, kamusin anu mana kamusin, kapayung heula. Lain, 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 kamusin deui, lain, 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 lenca, lenca dorong, lenca dorong, aturan jadi keramat kepada aturan mah, diserangan kamusin deui, diserangan ka alim anu mana, aturan kapayung apa jadi keramat kepada deui, nyanggakeun hoyong serangan kamusin deui, ieu kepasong di abdi mah sapara kanca hoyong diserangan pasatri aturan kapayung. Ngahaturkeun ieu lagu tentang songo haturan mah abdi nu songo supados sami wilujeng. Eh, tinggal bicara tuh mau keluar keluar. Kabuan lagi. Kepada para tamu undangan hadirin untuk mengisi tempat yang telah disediakan, yaitu di bawah tenda, karena sebentar lagi Bapak PRT Wali Kota Bekasi Bapak Dr. Triadianto akan tiba di lokasi. Sekali lagi kepada hadirin yang masih ada di samping, di pojok ya, silahkan bisa menempati tempat yang telah disediakan di kursi di bawah tenda, karena Bapak PRT sebentar lagi akan masuki ke lokasi. Terima kasih. Ada request lagi? Ya, silakan mau ke depan. Ulingan sorangan Tiris dayang Ngomong kepada Boro-boro Sekarang nggak bisa pulang. Emot waktu pacaran. Namanya sedang pada ngalaman. Papacangan pacangan sanes lumayan. Jadi pinuh pengharapan anu bagus. Papacangan pacangan sanes lumayan. Lain-lain apa yang mana lain-lain lain. Ngajak orang kita warang apa nagane diserang apa namanya kita ngawarang. Lain-lain baca diri apa nagane diserang apa namanya baca dengan di barang apa nagane diserang apa namanya aturan tinggal papayun apa nagane rumana aturan tinggal papayun apa nagane diserang. Malah orang di kedaman basing di anu manang kabocen tuis diri tunggara basing di tunggara api sorang basing di anu manang kabocen tuis diri basing di tunggara api sorang apa lurah jati asih anu manang Mereka apa lurah jati asih anu manang Bentiris berjawasi diserang anak pacaman jati asih aturan payun hawa aturan payun hawa pacaman jati asih anu manang jauh raja pacaman jati asih anu manang jauh raja turun jantung pacaman jati asih anu bager jadi kerasa punya baik pacaman jati asih deui jadi kerasa punya baik pacaman jati asih deui kadoman pacaman jati asih deui kadoman pacaman jati asih deui hayang mesti nangeri geningan pacaman jati asih moyo madana sinangeri asetik anu bager sepanjang pasadik anu manang sepanjang darah pasadik deui anu pabageran leweh di aspal pasadik deui bager moal di aspal pasadik deui anu sayang sayang sepanjang pasadik anu sayang sepanjang digerhayang pasadik deui anu bager di atas apa lurah jati asih anu manang aturan payun hari palurah jati asih deui bagaya di jero porang. Panang diberi dua salaweng Palurah Jati Mekara deui mikahayang cakasorang. Palurah Jati Mekara diserang Palurah Jati Luhur saya deui kagora deui Palurah Jati Luhur deui. Palurah Jati Mekara kemana? Akhirnya Palurah Jati Mekara deui. Palurah Jati Luhur deui mana? Aturane ya papayun aturan Palurah Jati Luhur deui. Salasih mah Palurah Jati Luhur deui salasih serah Palurah Jati Mekar deui. Anu mana Palurah Jati Luhur deui saya deui bageur deui Palurah Jati Luhur deui. Jawa Raja Palurah Jati Luhur deui. Jawa Raja Jawa Raja Palurah Jati Luhur deui. Jadi sapuya bae geuningan Palurah Jati Luhur deui. Jadi sapuya bae Palurah Jati Luhur papayun heuh taya bagja taya untung jadikeun Palurah Jati Luhur deui. Jadikeun baraya bae Palurah Jati Luhur deui saya deui bageur deui diserangan Palurah Jati Makara deui aturan payuna deui Palurah Jati Makara anu mana? Palurah Jati Makara deui mun kuring parinang Palurah Jati Makara jadikeun sakuya bae geuningan jadikeun sakuya bae. Rengse kapinangkeun dina tawis lagu papacangan. Dugi salajengna aya pamundut nu sumping nati Palurah Jati Rasa. Lagu nu dipundut aya sanes nyaeta Bingung Balung. Mat mendengarkan. Yuk. Ini bingung bener. La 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 sayang jalan suka ngomong Palurah Jati Luhur diserang Palurah Jati Rasa jika anak bertahan. La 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 la. Apa raja di Makkah, pada raja di Saidi. Jika anu semua aturan pada raja di Mekah di kapayang heula aja hate susah pada raja di Sari anu mama Mang Bade mah pada raja di Sari anu bagus pada raja di Sari deui Lumpur aja apa raja di Sari anu bagus naik mobil loket. Mang Kade di sini beli pesodik deui. Sok pelet di sarana pecamat anu mana kapayong heula di sarana raja ti Mekar ati kampung raja ti asing moal bobogohan deui apa raja ti asing deui ati mabose apa raja ti asing iwa ibu putus deui apa raja ti asing deui. 1. Sambil menunggu Bapak PLT datang, cerita wayang kulit akan kami laksanakan. Tapi nanti mungkin apabila beliau datang, kita kasih waktu. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad, amma ba'du. Yang kami hormati Ketua Panitia Hiburan RW 04 beserta jajaran-jajarannya. Yang kami hormati Bapak Camat Jati Asih. Yang kami hormati Bapak Lurah se-Kecamatan Jati Asih. Juga yang kami hormati yang punya wilayah Bapak RT, Bapak RW beserta para linmasnya. Yang kami hormati Bapak Bimaspol, Bapak Babinsa. Yang kami hormati bapak-bapak, ibu-ibu hadirin hadirat yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu, namun tidak mengurangi rasa hormat kami. Alhamdulillah wa syukurillah, kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena pada kesempatan malam yang berbahagia ini kita masih diberikan nikmat berupa nikmat sehat, nikmat berkah, nikmat selamat, nikmat panjang umur, sehingga kita masih bisa berkumpul bersama-sama di lapangan Kecamatan Jati Asih, yaitu dalam rangka memperingati Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Mudah-mudahan dengan adanya acara ini kita sekalian, terutama panitia hiburan beserta jajaran-jajarannya, selalu mendapatkan limpahan rahmat dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kelak digampangkan milik rezeki kita, dipanjangkan umur kita, dikuatkan iman dan Islam kita. Juga yang paling penting, selalu dalam keadaan sehat walafiat, berkah dan selamat bersama-sama. Amin. Para hadirin, pada malam ini kami merasa bangga sekali karena bahasa Inggris bilang masejek-jek, Bapak Lurah, Bapak Camat bisa hadir dalam hiburan kami. Mudah-mudahan bisa terhibur dengan jalan cerita yang akan kami laksanakan dengan judul Jaya Perbangsa atau Gatot Kaca Gugur. Para hadirin sekalian, apabila di dalam menjalankan cerita kurang berkenan atau ada kesalahan, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja, kami mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya, karena ada istilah lain ladang, lain belalang, lain koki, lain masakan, lain dalang, lain bayarannya. Akhirul kalam kami ucapkan billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke. Jembar alun-alun samun ngaling-ngaling ngawayang raga sukma sukma yang padang raga pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang poeh panjang. Lir panjang punjung gunung panjang di lautan. Gebang batik yang siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Srawa. Buddha Srawa. Mengajikan panca duria, panca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwesi Braja Wisesa amarah wa masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Sirap hadap warna linggih gemura gemura segara. Nyatanya nyawa wayang wayang juga ning dalang dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang dalam hangutan wayang. Anak ceraka wetan data sawala kidul mangga batang lor pada jaya kulor. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata wa wayang Semar Badranaya Badranaya. Sultan Data Pitana anangih nanggrip pundi ingkang kaeka adi dasa nama purwa eka sawiji adi wong ngaluih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa kata ingkang samya anggana raras boten wonten tegal kurusetra bubukaning sinarita. Menurut cerita di Tegal Kurusetra terjadi peperangan besar antara Pandawa dengan Kurawa. Yang masing-masing saling serang dan kebetulan peperangan sudah berjalan lebih daripada 8 hari. Namun hampir separuh bangsa Kurawa yang berjumlah 100 gugur di tangan para Pandawa. Sedangkan Pandawa 5 selama peperangan 10 hari atau 8 hari, satu pun belum ada yang gugur di medan perang. Dengan tipu muslihat juga kelicikan para Kurawa yang diatur pada Sangkuni menginginkan supaya perang dilaksanakan di malam hari. Dan untuk membuat para Pandawa menyerah, Kurawa memanggil para jin Buta Denawa, bangsa siluman, dan sebagai senopati perang nyatanya Adipati karena praja negara Awangga. Atas aturan dari Batara Kresna selaku pengatur peperangan dari pihak Pandawa, memanggil Gatot Kaca Satria Pringgandani, sebab menurut Batara Kresna hanya Gatot Kaca yang sanggup menandingi kesaktian para jin Buta Denawa perang di malam hari. Ya, inilah di sebelah selatan Tegal Kurusetra, nyatanya di perkemahan Radua Tengah Batara Kresna memanggil Gatot Kaca. Selamat datang pada PLT Wali Kota Bekasi Bapak Tri. Ayo, nggak larian boleh udah. Kepada pengatur acara, silakan acara dimulai. Selamat datang kepada Bapak PLT Wali Kota Bekasi, Bapak Dr. Tri Adhianto, beserta Triad dan Samatri Kota Bekasi yang telah hadir di tengah-tengah kita semua di acara Pagelaran Budaya dalam rangka memperingati memeriahkan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Selamat datang di Komplek Lapangan Kecamatan Jatiasih di RW 04 Kelurahan Jatiasih. Tri Poroan beserta jajarannya. Kemarin tapi bininya nggak diajak. Tuh kan bener kan? Perhatiin kemana nih ini yang nggak diajak. Datangnya maghrib. Kemarin ya, Pak. Fashion Week, Fashion Week. Fashion Week yang di depan. Hadirin yang berbahagia, Iya. karena yang ditunggu sudah datang, kepada yang terhormat Bapak Dr. Triadianto selaku PLT Wali Kota Bekasi untuk memberikan sambutan, kepadanya waktu beserta kehormatan dipersilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Ya, sama-sama kita hormati tentunya Pak Camat bersama tiga pilar yang ada di Kecamatan Jatiasih, ya, para lurah yang hadir, dan tentunya Ibu Camat beserta Bu Camat, dan para tokoh agama, tokoh masyarakat, dan tentunya Bapak Ibu sekalian yang pecinta seni budaya, ya, yang berbahagia. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya Triadianto, PLT Wali Kota Bekasi bersama Bu Wiwi Hargono ya bisa hadir di tempat yang berbahagia ini. Ya, satu apresiasi bahwa kita dalam rangka peringatan hari ulang tahun yang ke-77, kita tidak meninggalkan budaya yang menjadi akar, ya, menjadi tulang punggung yang buat kita bersama untuk kita tetap mencintai Indonesia. Dan dengan budaya inilah yang kemudian dapat mempersatukan kita semua. Dan saya kira ini adalah bentuk alkulturasi, ya, bagaimana budaya wayang kulit itu ya juga merupakan bagian terpisahkan ya dari berdirinya negara Republik Indonesia. Termasuk itu tadi, bagaimana pada waktu itu penyebaran agama, ya wali-wali kita juga menggunakan media ini. Ya kenapa? Karena ini mudah berkomunikasi. Dan kita lebih enak kalau tidak menunjuk orang, tapi kita memberikan contoh suri teladan. Ini loh yang dilakukan oleh para pemain-pemain. Nah, tinggal kita mau bermain di mana. Biasa satu cerita wayang itu adalah bagaimana perbuatan baik dan perbuatan buruk. Dan kita yakini betul ya bahwa pasti kalau kita berbuat baik, berpikir positif, menghasilkan sesuatu yang positif, pada akhirnya itulah sebagai pemenang kehidupan. Ya, pemenang kehidupan lah yang kemudian hari ini itu tadi menjadi sanubari, menjadi buah pikir, ya, buah pelaksanaan kita dalam kehidupan sehari-hari. Nah, oleh karena itu dengan kegiatan ini tentunya dia juga terima kasih ya, karena itu tadi ya muncullah ya, kalau banyak kegiatan, banyak orang kumpul, muncul tuh ada rezekinya para UMKM yang ada. Ya, jadi supaya apa? Ekonominya cepat pulih, ya, supaya kita bangkit lebih kuat lagi. Ya, jadi kita nggak perlu lagi ribut ya, karena memang sudah ditetapkan pemerintah. Ya, hari ini terkait dengan BBM yang naik, yang adalah kita beradaptasi. Ya, kita selalu menghadapi goncangan, cobaan dan sebagainya. Yang penting adalah sabar dan ikhlas. Kita yakini betul orang-orang yang sabar, orang yang ikhlas itu adalah memang kita akan naik levelnya. Tidak ada ya kalau kita kemudian kita mendapatkan berkah dari Allah kalau kemudian kita tidak dicoba. Nah, cobaannya itu tadi, cobaan kehidupan, cobaan dalam krisis ekonomi, cobaan dengan penyakit, cobaan dengan wabah, dan kita mampu menghadapi itu semua. Yang penting adalah itu tadi. Yuk kita bareng-bareng, yuk kita sama-sama, kita hadapi persoalan yang ada, kita cari solusi. Pemerintah tentunya akan terus memberikan ya fasilitasi, kemudian kegiatan-kegiatan yang kemudian dapat menggerakkan ekonomi. Yang penting kita adalah move on, kita terus bergerak, kita terus ya meningkatkan roda perekonomian yang ada. Kita buka ya kegiatan-kegiatan yang mampu untuk menyerap terkait dengan lapangan pekerjaan yang ada. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sekali lagi mudah-mudahan malam ini kita semua berbahagia, kita semua dalam kondisi yang sehat, dan kita mampu untuk kemudian menembus ya batas atas kemampuan kita masing-masing. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingat untuk Bapak Dr. Triadianto yang telah memberikan sambutan pada acara kegiatan gelaran budaya di RW 04 ini. Mudah-mudahan beliau selalu sehat selalu, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Untuk selanjutnya supaya lebih barokah, nah, sebelum doa kita foto bersama. Bapak RT 01 sampai 06. Pajak nggak diajak ke pajak, pengen foto. Selamat datang kepada Kiai Haji Lukman selaku pimpinan Nahdlatul Ulama Kecamatan Jati Asih. Geser ke sebelah kiri, Pak. Kurang tengah. Yang di belakang nggak kelihatan, Pak, ke depan aja nggak apa-apa. Di panggung apa, Pak? Ngerasa potret. Depan ya. Nah, ya kelihatan di belakang. Ngarang ngagul sama tetangga atau sama wali kota. Oke, satu, dua. Sampai ke senggol-senggol ya. Kasih kerennya jempolnya. Satu, dua. Sinden pengen foto, Pak. Sinden, goreng sinden. Lanjut. Yuk. Sinden pengen foto, Pak. Turun. Ya, keluar, turun, turun. Dalam, turun, dalam. Turun. Dalam, turun, dalam. Ya. Dalang, dalang, ada sini, Lang. Ada sini. Ayo, Pak RW. Ini Ibu. Sinden dekat Ibu. Foto. Foto deh, foto deh. Iya. Aduh, ini jadi mekar sinden. Oh, tadi Ibu, ibu. Ini nggak apa-apa sini. Itu di bawah, di bawah. Di bawah. Oke, satu, dua. Tangan dalang. Lagi, satu, dua. Ya, Pak. Terima kasih ya. Nah, itu gitu. Awas ah. Atang, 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 atang. No, buat no. Orang belum tadi. Kalau Hadirin yang berbahagia, alhamdulillah rangkaian acara demi acara telah selesai. Saya selaku pembawa acara pagelaran budaya. dalam rangka meriahkan kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Mohon maaf apabila ada kekurangan baik dari kata berkata, mohon dibukakan pintu maaf yang seluas-luasnya. Untuk lebih berkahnya acara ini, marilah kita tutup dengan doa. Setelah doa nanti akan dilanjutkan kembali acara pagelaran wayang kulit Bekasi. Saya selaku pengacara, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk yang berdoa, yang terhormat Bapak Kiai Haji Abdul Malik dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk lebih hikmat acara kita ini, kami mohon untuk angkat kedua tangan kita agar kelurahan, kecamatan Jati Asih dan Kota Bekasi ini Allah berikan kedamaian, kesejahteraan, dan keberkahan sehingga kehidupan kita dan pemimpin kita Allah berikan keberkahan. Amin. Al-Fatihah Niyatil Makbul wa tamami kulli su'ul wa ma'mul bihadrati Sayyidina Muhammadin Rasul syai'ulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Amin. Sadiqil anbiya wal mursalin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa walidayna wa li ajdadina wa li jaddatina wa li mashayikhina wa li asatidatina wa li qarabatina li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya rabbal alamin. Allah ya Tuhan kami, berikanlah kesabaran, berikanlah keberkahan untuk kami dan pemimpin-pemimpin kami. Berikanlah kedamaian, berikanlah kesejahteraan, dan berikanlah taufik dan hidayah agar kami senantiasa istiqamah untuk beribadah kepadamu ya Allah. Ya Allah ya Rahman, ya Allah ya Rahim. Berikanlah kami ilmu yang bermanfaat, rezeki yang barokah, yang halal, yang Allah berikan kepada kita sehingga bisa digunakan untuk ibadah kepadamu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, berikanlah kemanfaatan pemimpin-pemimpin kami dan berikanlah ketaatan kami sebagai warganya untuk mematuhi kepemimpinan yang tidak menyimpang dari ajaran Islam ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, tingkatkanlah amal ibadah kami, tingkatkanlah keimanan dan ketakwaan kami agar negara kami, kota kami, kecamatan kami dan kelurahan kami Allah turunkan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa mashkura wa tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa maghfura. Ya Allah, jadikanlah perkumpulan kami ini perkumpulan yang dirahmati, perkumpulan yang dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan jadikanlah perpisahan kami ini perpisahan yang Engkau berkahi dan Engkau ampuni ya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada. Ya Allah, berikanlah kami petunjuk agar kami mendapat hidayah di jalanmu ya Allah. Ighfir lana wa walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, berikanlah kami anak cucu kami, anak cucu yang solihin dan solihah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Adkhilna jannata ma'al abrar. Ya Aziz ya Ghaffar ya Sattar ya Jabbar alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahul muwafiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan dilanjut Bapak Dalang. Selamat menikmati. Inilah perkemahan rak dua tangan Batara Kresna yang memanggil Gatot Kaca Satria Pringgandani yang bakal dijadikan panglima perang. Juga kebetulan Ki Lurah Semar Badranaya Dawala hadir dalam pertemuan antara Batara Kresna dengan Gatot Kaca. Anak buah Gatot Kaca dan ada diri kaula wa Kakang Semar. Ada Ki Lurah Semar Badranaya Juragan Dawala. Saya juga hadir Juragan, alhamdulillah. Malam ini rasanya berkah, semoga kita pada sehat semuanya Juragan. Dan kebetulan malam ini juga kita disiarkan atau direkam oleh Radio Irma 96,1 bersama dengan YouTube Kembang Eceng. Del, masuk Del. Rasanya ngadepin juragan penggede, juragan Betara Kresna belum ketemu mukanya juga hati berduk-duk-duk-duk. Grogi sih mau Pak. Sama aja dong. Sifatnya Gatot Kaca, wah juga kalau lagi salah masalah. Mari kita saling hampura, duduk dulu Gatot Kaca, duduk. Sangkan ulah kejatuhan kepada tanpa ukuran. Hampura Kakang Semar Juragan Batara, sama-sama Kakang duduk duduk. Juragan Gatot Kaca duduk dulu, duduk. Silokama siloka hirup nadama. Wayang usik ku dalang mah jalma hidup, jalma hidup Gustina. Juragan, maafin saya juragan, nggak jadi persoalan, duduk dulu dawan. Sehat, sehat, orang mah cuman kantong juragan. Nggak ketemu sama sehat, mana bensin naik, is. Jadi ke situ dulu. Tiba nggak punya motor mikirin bensin lah. Ntar kalau minjem. Wayang simbol kemanusiaan, masing-masing masing-masing terseru. Gumelar di alam dunia, boga tekad beda-beda. Simbol dina seni wayang, macam-macam diasi beda. Boga ciri anu pasti, watak rumah, watak rumah pada nu diolah berkaitan tidak. Kedung Luhur Kalisamon Pakuningan, iya seping tintrim papatetan samia murah balimbing lan jeruk manis, lan jeruk manis. Ya inilah rasa bangga, rasa senangnya Batara Kresna di hadap Gatut Kaca Satria Pringkandan. Juga kebetulan Ki Lurah Semar Badranaya selaku tokoh masyarakat negara juga hadir. Dawala putra Ki Lurah Semar juga menjadi saksi atas perang di Kurusetra yang merupakan perang antara kejujuran melawan kebobrokan atau melawan angkara murka. Bersuara Batara Kresna, le, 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 le. Anak wa Gatut Kaca Satria Pringgandani sehat ya? Karena doa wa Batara, keadaan Gatut Kaca sehat, tak kurang suatu apapun. Wa syukur, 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 syukur. Kakang Semar sehat kakang? Aeh, aeh, aeh. Aduh ayah anak juragan sinuhun Batara juragan. Seperti halnya juragan Gatut Kaca, kakang Semar juga sehat, tak kurang suatu apapun. Mudah-mudahan para Pandawa, Gatut Kaca juga juragan Batara Kresna selalu dalam perlindungan yang kuasa sehingga sesuatu apapun juragan. Sehat, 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 sehat. Oh, Dawala juga ada. Sehat Dawala. Kita mau orang anak bawang nanya juga belakangan. Ya kita nyuma belakangan juga nggak apa-apa. Kita ditanya juga rasanya udah girang bener. Apalagi sekarang kita diajak foto bareng, siapa tahu nanti kita ketepaan jadi pejabat. Di pejabat mau usaha nggak kayak gini ngecong di kampung, orang ternangis dewek, tawa dewek. Cuman segini juga alhamdulillah. Yang penting mah kita asal sehat, masing-masing juga dari sononya udah ada yang ngatur. Hah? Yang kedua rasa bangga ada Bapak Camat Jati Asih ya mah. Ada PLT Wali Kota Bekasi dan mudah-mudahan sono ini tetap dia jadi pemimpin Kota Bekasi. Hidup Patri hidup. Ada lurah sekecamatan Jati Asih. Alhamdulillah malam ini merasanya berkah, berkah, berkah. Sebab kebahagiaan teh bukan dari duit aja mah. Kebahagiaan mah kita bisa ketemu, bisa saling sapa, saling silaturahmi juga udah merupakan kebahagiaan. Iya itu. Terima kasih Pak RT 01 Jati Kramat. Alhamdulillah ngasih cepet. Ini RT ngasih cepet. Iya, belum Pak Lurah. Pak Lurah mah enggak. Belum. Ntar dari PLT ini gede. Udah mulai ngerogoh itu. Si Dawala. Celutak bener ini teh. Makanya anak dipanggil pada diri uak dan terus serang aja kaset. Rasa bangga, rasa senangnya mah kita di dalam perang ini Bratayuda di Tegal Kurusetra. Pandawa 5, 1 juga masih utuh, 1 juga semuanya dalam keadaan sehat. Tapi para Kurawa yang jumlahnya 100, hampir separuh para Kurawa gugur di medan perang ini, perang Kurusetra. Gitunya yang namanya yang maha kuasa mah gak ketukar. Niat baik hasilnya baik, niat jujur hasilnya juga bakal jujur, dan gak mungkin atau niat baik hasilnya bakal keburukan. Kasep, ada apa Wak panggil Gatot Kaca secara mendadak seperti ini Wak? Dan gak biasa-biasa nih Wak teh panggil langsung Gatot Kaca segera menghadap di hadapan Wak Batara. Dulu. Kalau nggak salah ini teh hitungan perang hampir 8 hari di Tegal Kurusetra. Masing-masing menunjukkan antara kejujuran dengan kebobrokan para Kurawa. Yang maha kuasa juga menentukan bahwa para Pandawa 5 pada akhirnya bakal menemukan kemenangan. Nah, ada satu yang membuat Wak rasa khawatir karena para Kurawa merasa terdesak dengan serangan dari Pandawa 5, akhirnya mengatur siasat, terutama itu aturan dari Sangkuni. Aturan apa kira-kira Wak Batara? Perang sekarang diganti. Yang tadinya perang di siang hari, perang di malam hari. Busuk. Jadi sekarang perang murun mulai hari ini menjadi malam hari juragan. Malam hari. Padahal yang namanya malam hari bukan waktunya perang. Waktunya kita istirahat ya mak. Cuman begitu-gitu juga bukannya baru. Yang namanya Kurawa memang dari Pandawa masih kecil mula, ayo aja dijahatin. Bukan tibang dijahatin pendakwah mah, kalau bisa dari masih kecil mula umurnya udah pada hilang, ya kan. Memang Pandawa lima merasanya jujur sampai sekarang, dari nggak punya negara jadi punya negara, dari rakyat jelata apa jadi para pejabat. Tong boro sifatnya istilahnya baru jadi masyarakat, apa juragan Pandawa lima mau udah jadi para pejabat juga masih dekat sama rakyat. Iya, masih. Masih nyampur sama rakyat. Yang namanya rakyat mapan boro-boro sifatnya dibagi ya man sama pejabat, sama petinggi, sama pimpinan dihadirin juga rasanya udah girang banget. Kita ucapin selamat dalam perjalanan Bapak PLT Wali Kota, semoga sehat terus, semoga sukses terus. Anak yang patut, yang bisa melawan para Kurawa cuma Gatot Kaca Satria Pringgandani, sebab para Pandawa bukan cuma mengandalkan baja barat pasukannya, tapi minta bantuan dari para jin buta denawa berupa genderuwo. Ya, buat Gatot Kaca sih begini, Wak. Tong boro sifatnya hidupnya Gatot Kaca, kalipun gugurnya Gatot Kaca siap demi membela bangsa, demi membela rakyat negara Amarta. Cuman yang bakal anak hadapi di dalam perang nanti sebagai senopati, sebagai panglima perang dari pihak para Kurawa adalah Adipati Karna. Ai, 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 ai. Apa Pak segala ai, ai. Begini Del, Adipati Karna sudah menjadi ketentuan dari Yang Maha Kuasa, itu teh musuh besar Juragan Gatot Kaca. Juragan Gatot Kaca nggak kenang lara, nggak kenang pati kalau ngelawan yang lain, tapi kalau ngelawan Adipati Karna mah rasa diri Bapak Juragan Gatot Kaca teh mesti hati-hati. Ya cuman yang namanya peperangan mah begini Kakang Semar, peperangan mah kita nggak ngebunuh ya kita bakal jadi dibunuh. Mati mah tong boro simpati kita dalam peperangan, apa kalipun nggak perang juga waktunya mati mah mati. Mati maturan dari Yang Maha Kuasa. Dari apa sebab saya bilang begitu? Jodoh, umur, milik, rezeki itu teh rahasia dari Yang Maha Kuasa. Rahasia Allah. Umur 1000 kali kita umur pengen panjang, kalau udah waktunya katanya Yang Maha Kuasa udah habis kontraknya mah ada aja jalannya. Iya. Pantong boros sifatnya perang, ada yang tidur juga nggak bisa bangun lagi, ada. Ya. Ada yang sekarang kita masih bisa ngobrol, tahu-tahu besok kabarnya udah nggak ada, udah nggak ketemu umur. Itu teh aturan dari Yang Maha Kuasa, rahasia dari Yang Maha Kuasa. Ini kita nggak bisa nebak. Makanya sebagai manusia hidup di alam dunia, diibaratkan orang jalan-jalan mas, sebelum kita ketemu, sebelum dipanggil pada Yang Maha Kuasa, kita cari bekalnya dulu yang banyak. Apa bekalnya kita menemui Yang Maha Kuasa? Amal perbuatan yang baik. Jalankan segala perintah-perintahnya, jauhi segala larangan-larangannya. Soal mati kita takutin ya jangan, kita kepengen ya jangan. Sebab itu teh udah kehendak dari Yang Maha Kuasa. Kapan kira-kira Gatot Kaca turun ke medan laga? Ya rasa diri wah hari ini juga. Siapkan baca balat, siap. Mempersiapkan pasukan Gatot Kaca menuju ke medan perang, dan sebab orang tua sampean Bratasena, Arjuna, Nasekula, terus saudara Kakang Sentiaki maupun Raden Samba juga udah turut serta di medan perang. Baiklah Wak, kalau gitu saya permisi dari hadapan Wak Batara, minta doanya dan mudah-mudahan gak terjadi apa-apa pada Gatot Kaca Satria Pringkandani. Doa Durga Cakra, selamat jalan, hati-hati anak Wak Kasep Gatot Kaca. Ampura diri kawal Wasmar batu doanya wanita Durga Cakra, selamat jalan Kasep Den, batu doanya Den, siap silakan siap. Kakang Semar ini si Gatot Kaca juga kasih tahu yang lain, ibunya Gatot Kaca Wararimi, maka ampura juragan ampura. Permisi juragan, hati-hati dalam, jangan banyak lagu, jangan banyak laga, ini tadi medan peperangan. Makasih juragan. Wadah Gatot Kaca anak buah Kasep, hati-hati Gatot Kaca. Gatot Kaca melayang di awang-awang mengawasi para baca balat negara Pringkandani. Juga dari utusan para Kurawa masing-masing juga siap siaga menghadapi kekuatan musuh, terutama yang dipimpin pada Gatot Kaca Satria Pringkandani. Kebetulan utusan dari negara Karas Kencana, nyatanya Prabu Kebo Ijo, dia ada Patih Gorda Sakti juga Patih Gorda Seni. Patih Gorda Sakti, kau ada kaulah Kanjeng Gusti. Mana si Gorda Geni? Hadir Kanjeng Gusti, hadir, hadir. Bukan cuma para Kurawa, kita juga mesti bersiap-siap, pasukan kita kerahkan, hancurkan para Pandawa. Kau jadi panglipur geningan omah, karena kamu keur bingung. Hoyong gandrung kapirang sejati hari ada. Ada diri kaulah Kanjeng Gusti. Cepat, cepat, cepat. Pak RT main anu bager, hadir yang ada. Bersih mah. Pikir abdi kieu aturan mah PRT main pondok gede anu mah. Pak RT main pondok gede deui aturan mah kapayon heula. Hampuran diri kaula Kanjeng Gus. Duduk deh, duduk. Kang, how are you, Kang? Baik. Please sit down. Oke, thank you. Lamun kerajana teh heran Pak Herman jati rasa anu mana. Pak Herman ada. Goyong gandrung aturan Pak Herman jati rasa kepirang. Pak Herman jati rasa aturan Pak Herman jati rasa deui kapayun heula. Pak Herman jati rasa deui Pak Herman jati rasa daun awi dan kabeureup di teureum hoyong diserang ajaib pacar kecap deui anu patah ajaib pacar kecap deui lain lain ajaib pacar kecap deui kapayo sakali deui. Dari Muara juga hadir. Aturan ajaib pacar kecapi anu mana. Bang Manin, Bang RT. Ajaib pacar kecapi deui kapayon heula. Ajaib pacar kecapi abdi kapok ajaib pacar kecapi moal bobogoh hati. Ari abdi mah bosen Agus pacar kecapi deui putus deui putus deui. Agus pacar kecapi deui bisa disambung terus deui aturan Agus pacar kecapi deui rumahna. Bagus Pasar Kecapi. Cinta Bagus pacar kecapi sepi barengan Bagus pacar kecapi anu barengan sok cinta apa nanyana anu mana sok dipake kawinan. Apa nayana? Apa nanyana deui anu barengan aturan apa yang jati mekar anu mana kapangsa bayana jati mekar deui jati balikna isu bayana jati mekar deui abdi kanapa bayana deui banget moal bobogohan deui bayana jati mekar deui abdi bosen bayana jati mekar putus deui. Tapi apa nari hajat ya sidai ulah rek katalanjuran apa nari hajat ya si anu bagus apa nari hajat ya si dayang deui bagaradan apa nari hajat ya sidai abdi kanapa moal bobogohan deui apa nari hade anu bagus. Oh, sakira. Berganti kita apa nari hade hese pibarengan dua kali bobogohan apa nalehan jalan anu barengan putus deui apa nalehan deui. Apa nalehan? Putus deui kata ingat nasib diri dua kali papacangan Pak Erlambang deui malageun jadi tunangan Pak Erlambang deui reret dengan Pak Erlambang deui babarengan Pak Erlambang deui kan ukur jadi tunangan Pak Erlambang anu mana? Pak Erlambang ada. Batur kabintang Pak Erlambang deui pemohon duka jangan luka Pak Erlambang moal arek maka harta panggil daya asa nu bager tinggal panggil jaya deui dua kali bobogohan panggil yayan anu bager danaya anu barengan panggil yayan deui putus deui panggil yayan anu bager putus deui panggil yayan dada ingat nasib. Dari pasang moal juga nyaksi. Dua kali papacangan panggil yayan anu bager malageun jadi tunangan leren dengan Baseki deui babarengan Baseki deui kan ukur jadi tunangan Baseki deui mohon nempong batur kapita Baseki deui komohon duka jangan moal arek apa nalia jati mekar mandang harta panalia jati mekar asa anu pangaker apa nalia jati mekar apa nalia dua kali bobogohan apa nalia jati mekar janaya anu barengan putus deui apa najungsi putus deui apa najungsi. Apa najungsi ada? Jangan ingat nasib diri apa najungsi mohon nempong batur kapita apa najungsi deui komohon apa najungsi gabengkong anu mana reret dengan apa najungsi Besok kita dirawat. babarengan apa najungsi gabengkong ngan ukur jangan ditunangan mohon nempong apa najungsi batur kapita Masih jalan apa najungsi? komohon duka jangan duka moal arek panajungsi mandang harta panajungsi. Kubur jadi tunang. Sri Tinening pasewakan busana aneka warna serbaka puspiteung miang pajrahing sarbarukmah miang pajra ya sarwarukma ya sarwarukma. Ya rasa diri aku jangan enak tenang, ini kita di negara Karang Kencana Pati. Utusan dari negara Sinapurwa terutama Sangkuni udah datang ke negara kita. Kita disuruh ngebantu perang Bratayuda, perang di Tegal, Kurusetra, supaya Kurawa menang. Pandawa bisa hancur mati. Ya rasa diri saya maaf Kanjeng Gusti, antara Pandawa dengan Kurawa itu teh perang masing-masing udah takdir dari Yang Maha Kuasa. Nah sekarang kita ada di negara Karang Kencana, ada buat apaan kudu ngikut-ngikut urusan orang lain. Yang penting negara kita tentram, rakyat sejahtera, pembangunan merata di mana-mana. Maaf ini mah bukan ngajarin Kanjeng Gusti, sebab salah mah tong boro sifatnya pimpinan, tong boro sifatnya anak buah, pan pimpinan juga kalau lagi salah masalah. Musibah di mana-mana di negara kita, bencana alam di mana-mana, rakyat banyak yang terserang penyakit, pagi kena penyakit, sore udah kaku. Wah, itu yang rada ngeri mah kalau penyakit kaku. Sore kena penyakit baru meriang, pagi-pagi dilongok udah kaku. Wah, kata ngeri banget kalau udah punya penyakit kaku. Satu hari 10 rakyat kita yang gugur, yang mati kena penyakit. Kalau sebulan, kalau setahun, umpama kejadian nanti rakyat kita habis kena penyakit, terus kita jadi pemimpin, siapa yang kita pimpin coba dah. Pemimpin apa? Iya, kalau kita diem bae mah. Kita jadi raja, saya jadi patih, nah terus rakyatnya nggak ada. Ya, siapa yang ngomong? Kan yang namanya pimpin mah kudu ada rakyatnya. Pimpinan kudu deket ke rakyat, pimpinan kudu dicintai sama rakyat, pimpinan kudu jadi pelindung rakyat. Maaf ini mah sekali lagi maaf. Saat rakyat kita kena penyakit, kena musibah, kita lagi perang, coba gak? Coba Bi. Coba I. Kan yang namanya perang mah nggak mati ya kita dimatiin dia mah. Namanya perang mapan rakyat yang bakal jadi sengsara. Maaf Kanjeng Gusti, itu juga benar rasa diri saya Kakang Patih tiada benarnya. Bakal paribasa kesalahan pimpinan mapan nggak kayak kesalahan rahaya. Satu contoh salahnya tukang cendol umpama. Lagi dagang meleng kena batu, kakinya kesandung, terbalik dia punya gerobak, paling juga rugi dia sendiri. Aturan kebeli beras jadi gak kebeli beras, aturan belanja lagi jadi gak belanja lagi, debonggan meleng, debonggan salah, itu salah rakyat, salah tukang dagang, paling dia yang rugi. Mana modalnya boleh minjem Bang Emo. Pan Bang mah gak ngerti orang dagang rugi ke, untung ke, emang waktunya bayar mah bayar. Ya kalau ingat kemarin kita negara kita kena musibah bencana COVID-19. COVID-19 goblok. Iya. Kopi 19. Keluar kita nggak boleh usaha, nggak boleh, kena lockdown. Manjak ke kuat, tibang nampanin panjer mulu, asal giliran nabu nggak boleh. Kalau nggak mulangin, mending menemulangin panjer. Mana nggak usaha, coba aja. Makanya kita sehat teh, nilainya harganya tinggi teh dilebai tetupan kalau sehat, kalau aman negara kita, usaha juga nggak susah, kita lagi kena musibah ya mak. Usaha enak, tapi salahnya pemimpin, maaf Kanjeng Gusti, pimpinan salah bikin aturan, sekagak-kagaknya semua negara juga golong-golongan dia mah belangsa. Misalnya pimpinan ngambil panjer kegedean, bayaran udah mau habis, masa pajak nggak belangsa? Bukan belangsa lagi, 2 miliar gini. Anjak mengalagi ngarepin aja pagi-pagi nanti ngepel. Pagi-pagi ngantongin, tahu-tahu bayarannya udah habis. Itu pimpinan rombongan, apalagi pimpinan negara. Iya, banyak banget warganya. Warganya banyak, rakyatnya banyak, bukan tibang ratusan jutaan rakyat kita. Kalau terjadi perang, panjang belangsak mapan rakyat-rakyat juga. Iya. Jadi nggak tenang hidupnya. Maaf ini mah maaf, bukan ngajarin, ini mah tukar pikiran. Kali-kali ge keterima. Ngasih masukan. Nggak keterima ya bagian namanya diskusi. Orang nopo-nopo. Ngasih masukan Kanjeng Gusti. Pati saya Kanjeng Gusti. Janji para Kurawa, janji Sangkuni, patih dari negara Hastinapurwa, apabila kita bisa ngancurin para Pandawa 5, negara Amarta bakal diserahkan pada diri kita. Rakyat kita bakal dapat bantuan dari pemerintah negara Astina. Pandiri sampean tahu Astina teh negara kaya, negara dunia. Tapi apabila kita gak ngebantu negara Hastinapurwa, negara kita yang bakal diserang pada Hastinapurwa. Waduh. Jadi maksud Kanjeng Gusti, ayo siapkan baca balat, sekarang juga kita serang para Pandawa 5. Baiklah kalau gitu Kanjeng Gusti. Dan mudah-mudahan nih kita ada kemenangan melawan para Pandawa ini. Siapkan baca balat sekarang. Arah ke sana maju gunung ombak sekarang tikung-tikung ini. Oke, oke. 1000 kali kita nggak setuju. Kalau kata pemimpin ngalor kudu ngalor, kata pemimpin ngidul kudu ngidul. Hei, baja balat raju gunung ombak segara ting klenting mungil kumpul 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 kumpul. Siap. Ada yang nyaring. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau, pedang. Ada semuanya. Siapa yang nyuruh bawa termos? Pan ini urusan lagi penting, Cep. Dari tadi ngambilin termos. Lementang-mentang ngopi nggak bayar. Ngopi batu ada aturannya, paling sekali, 2 kali semalaman. Ini mau udah 4 kali ngopi. Mentang-mentang garnis. Bohong ini bohong. Tibang bercanda, bercanda, bercanda. Seluruh baja balat udah siap. Kapan kira-kira kita berangkat, Kakang? Hari ini, pen besok mah kita udah pindah ke Rawa Sapi. Selasa kita pindah lagi ke Jatiluhur di rumah Bapak Dewan Supandi. Selasa depan pindah lagi di Ciang sana, rumah Pak RW Karmi. Tanggal 22 kita pindah lagi ke Taman Mini. Ada juga kan yang di Taman Mini. Alhamdulillah masih kepake sama pemerintah DKI. Nah tanggal 37 baru dah. Itu dah. Iya namanya. Ke Rusia. Ke Belanda. Tanggal menggadeng 37 goblok. Si saman itu ajaran-ajarannya. Bahkan si Burik ntar nyupir ke sono dia. Oh ke Belanda. Siap. Bener nyaring di desa. Makan pisang. Itu. Ya boleh jadi nyaring nih mah tadi orang-orang sebungkus cuma 2 bungkus. Lu coba. Masa banyak yang nyawer di raji nyaring. Panjang 20 masa besek 25 habis. Tapi kuat double. Tukang rebab. Nggak apa-apa, yang penting menyang lain pada kebagian, sisa kebagian yang lain nggak apa-apa, mau 2 ke mau 3 ya man. Dan kadang-kadang yang kagak boleh mah kalau kita main di kantor-kantor yang lain mah nggak dapat, dia mah anaknya pada dapat, bininya dapat. Orang mau pajak dulu atur, ini mah keluarganya dulu dibagi-bagi. Tanda tangan paling dulu. Tanda tangan paling dulu. Siap. Nggak sabar beren. Pengen ngopi lagi aja kali, Pak. Ayo, langsung kita ke Tegal Kurusetra dan mudah-mudahan kita bisa ngancurin baja bala negara mata. Ayo, siap, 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 siap. Maju. Maju, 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 maju. Kenalin bonge. Ini yang lagi viral dia. Yang lagi viral. Bonge bukan cong. Si pasang. Bonge, Bonge goblok. Salah denger ya. Dan nggak boleh nyebut tonge, banyak orang lagi jalan. Makanya sering nonton televisi teh, yang pilar-pilar tahu. Amenyang karang menyang lagi nyohor si Parel. Nyohor karang mah gampang, yang penting kita punya kemampuan. Kalau kita pengen nyohor, pengen viral, ayo aja kalau ada ayam lagi ngerem temenin. Asal temenin ke viral. Nggak boleh meleng. Hah? Nggak boleh meleng udah. Nggak boleh meleng karang makon emang orang lagi ngantuk ketiduran di pos, di foto. Kepalanya lagi nekuk. Tadi emang gak ngeliat pisan itu, tahu-tahu udah pilar. Palanya nekuk. Ayo. Coba ngejagain dia tidur. Ayo. Hei, tuh si Bratasena. Jaga Bratasena. Kepung si Bratasena. Tangkap Bratasena. Bunuh Bratasena. Ah. Bratasena mah bonge lagi ngadepin. Kata bonge. Lah. Ayo. Baja balat kumpul, kita temuin si Bratasena, kita matiin aja langsung. Bangsat si Bratasena. Gawe sia jadi panglipur. Manyo, manyo, manyo malan nanya ngono ngomong ngalan manyo, mulu mulu mulu. Hoyong gandong kapiran. Sia jadi hari dadi. Melepas lidang dosa. Lebah ini mah macem-macem, jangan pakai segala, kita musyawarah udah aja langsung. Musyawarah mah lama. Bukan cuma Bratasena, Pandawa lima sampai di Nakula Sadewa Arjuna udah jangan diajak ngomong. Kalau di panggung kagak ada makanan udah aja panitia jangan diajak musyawarah. Jangan pakai musyawarah. Pagi-pagi kagak nyarap. Jadi mau kalah sama diomelin. Kita mah nggak pengen musyawarah. Ya diri masih ada yang masih ada berang putih. Paharmana jadi rasa berang putih. Kemana kita? Ada tugas dari raja ngabisin Pandawa. Jajan. Belum dapat duit, yang duitnya ditransfer ketinggalan. Jajan. Anak mah nggak tahu orang tua belum punya duit, tahu-tahu jajan deh, jajan. Jajan. Jajan apa jajan? Aco. Kepengen bakso. Bakso dia itu. Meminum yang penting otoy. Udah kagak ada. Teh otoy. Oh, teh botol, Pak. Botol. Kita. Ayo, Jack. Goyong gandrung kapiran. Siapapun yang menjadi pembela para Kurawa, tak pateni semuanya. Goyong gandrung kepirang para separama sia jadi hari rendang di ayam beresuk lain-lain para separama daun Oba Gajah barang di tawaran dengan nama para separama anu mana dari sonanya mengegeroi temannya murun mah. Kano jauh sekti belah para separama sakti belah. Duduk, duduk. Suka teuing para separama bager lamun panggih Pak RW Suparman RW 04 ya. Hadir. Para Suparman deui lamun keur senang teuing langkah langkah pangeran langkah ke pangeran. Waduh. Pala bonge di depan. Ya makanya duduk dulu ya. Secara menang musibah PRW Suparman deui gakara kena pertobat. Kong sakit ada kong sakit. Kami kembali PRW Suparman kemelangan. Gemponan wilang matari Nyumponan wilang matari. Lebay ini di mana nih? Roman yang empuk lebay itu mah. Segala ulah sokri Pak Herman aja dirasa deui. Pak Herman. Haturan kapayon heuh. Ampun. Jadi di sisi teuing. Pak Herman Pinuku sayang manukna geuningan. Pak Herman teu dirasa sayang manukna. Adirana mah anu bager pada mana jati rasa. Ada mana, ada pada mana. Pada mana jati rasa anu mana. Pada mana jati rasa. Muni suka. Ada sore. Muni suka. Pahidupan bager. Ada sore. Hidup sepuh kita. Baca berapa yang bagus dan sunyari lonceng berpadu pada palsu pandang rambut pada mata dirasa om yang gurita pada mana jadi rasa bagus tariku tempat oh para pada mana jadi rasa bagus berkapi gajah ditaros pada mana jadi rasa bagus galayang ibu cucu lain-lain daun Naka berarti tawara pelakir kaya tebagur di tawara lain-lain pelakir kaya jadi asih deui lain-lain baca pelakir kaya jadi asih Bagja dengan di bageran Bagja dengan di bageran Buah orang, buah-buah orang Bangsa kidai orang Roti rujak Abdi era bangonin amaraan bager Arabku hidup apa buah buah orang bangsa kidai orang roti rujak Abdi era abdi era bangsa mara bangsa kidai anu anu bagus buah orang buah buah orang bangsa mara anu bagus abdi era hoyong di serangan asayan pasar kecapi deui era kudu bapak buah ora asayan pasar kecapi Pasar kecapi. Monora raos dirujak asayan deui abdi era abdi era asayan pasar kecapi anu baru dapuku geus aman asayan pasar kecapi deui tetap dada moal buru pipi sono apa namanya jadi asing Masih kuring. Mungkin apa nagani deui hati teu boleh bundar apa nami apa nagani dungu panu apa nagani deui hati jadi horeng PRT 02 deui nu bager lebih bintang paganti deui daun diri sisi kawin apa nagani anu sayang Apa nagani? Mau puasan apa RT 02 nawan piladumanan RT PRT 02 nu bager panutan ngemut badan tinggi tapi Kok sakit nih. Geni ngazulaya pasadi si kuning anu mana panutan jadi tabela Pasadi si kuning. Pasadi si kuning deui Pinang Tarang panjang apa didi Puasan apa didi anu bager Padidi. Naon piladungan Padidi anu sayang Ada. Mikir lami pasadi si kuning anu mana Abdi teu weleh Gara pasadi si kuning deui Aduh waktu mitina pasadi si kuning deui Dia tuh di barete pasadi si kuning anu bager Daun diri bagus anu mana anu saya pasadi si kuning disarangan ku Pagung Ada Pasadi. Keindahan pasadi si kuning ayana di sisi pang haturan Pak Agus anu mana Kasih. Bikin lami badan teh tamintu gara Pak Agus pasar ketapi anu bager dungu ampun Pak Agus pasar ketapi terpisah gogodanan. Buta pating jeligra. Iblis pating puringis. Setan pating puringa. Ya pating puringa. Utusan dari mana diri sampean? Kalau memang diri sampean pengen tahu nih utusan dari negara Karangkencana, tugas aku bakal ngebunuh para Pandawa satu persatu, semuanya gak bakal ada yang dikasih hidup pada diri aku. Lewat ngilik ninyang ngilik, lewat nganan ninyang nganan umamah nili nyamean mang nyamun nimunun. Apa? Momaknya mau nimunun dibunuh kali aman nyai meminang mangaminya nyemun nimunuh itu gening bisa apa nyono. Coba. Coba-coba diri sampean ganggu para Pandawa lima. Bukan cuma sekedar diusir, tapi bakal dibunuh pada diri aku. Wah, sombong. Nanti saya kita besar-besar saja, kita isap darahnya berantakan. Ayo, ampun upaya apa keberantakan. Oh, Kumaha deui? Saya mau balik duluan ah. Yang namanya prajurit nih kudu punya sifat kesatria, jangan lagi sifatnya menang kalah. Emang tujuan kita ngebela negara asina kudu maju. Kalau tibang kalah, kalau mati. Iya. Coba, saya mah masih pengen hidup bang, bukan apa-apa. Kayak yang lain punya istri tibang satu, apa saya mah tiga. Ya, ya. Raka banget atuh. Nanti punya bini orang-orang satu gitu nggak berantem mulu. Orang-orang mah satu ki bosen diusir, ini mah sampai tiga. Tiga kita mah. Kita pikir kita jadi laki-laki, perempuan banyak, masa punya bini tibang satu? Punya bini tibang satu mah kayak orang keder, kayak perempuan dia doang. Apa yang lain masih banyak? Balik lagi, balik lagi. Ntar kalau saya mati, bini saya siapa yang itu? Iya. Wah, ini mau bini. Wah, itu mah penting. Iya. Ngeri juga emang kadang-kadang. Apaan? Kalau saya mati, ntar bini saya siapa yang Iya. Kalau udah kayak gitu. Banyak bohong. Apa itu? I? Kata Gitu tuh. Punya istri tiga kuat diri sampean jadi laki-laki. Apa ramuannya coy? Namanya tuh. Kita kudu belajar masing-masing juga, segala sesuatunya dia ada ilmunya. Tiga kuat fisik. Gampang kita jadi laki supaya kuat mah. Boleh percaya ada istrinya tiga tuh. Lah iya dia apa nah? Coba apa kira-kira ramuannya? Jangan lupa kita nyari pinang muda. Tahu bener ada rahasianya tahu dia pinang. Pinang muda dicampur sama akar, sama telur bebek. Nah, iya. Gua apa berapa biji tuh telurnya? Siang kita minum, malamnya baru. Nah, iya kuat. Kita gunain deh. Punya rahasia diri sampean. Pinangnya 10 kita bebek. Weh, bener. Ilmu ya. Terus ini membuat lelakinya bininya banyak, jangan yang timbang satu. Punya masukan nih, punya masukan. nih. Kadang-kadang kita melihat lelaki timbang punya bini satu, digalakan bini lagi. Sian kita melihatnya. Ini sama. Menes jadinya. Ada kali ngeci saman mau boro-boro apa orang dia menumpang sama bininya, timbang jual ayam dia bagaimana kata bini. Kon emang pisang udah mau rubuh, tahu itu bini saya katanya. Lah keburu rubuh manten atau mandir kita takut. Cuma kadang-kadang kalau lagi pengen bininya kagak mau, diprototin bininya di belakang rumah lagi nangis. Ya, pantas kemarin gua ke rumahnya dia di belakang lagi nangis. Asal gitu dia nggak dibagi sama bininya, bininya kita marah. Emang dia menangis di belakang rumah, baru nyomotin tai kotok. Emang dia mah anteng yang tai kotok. Itu bagaimana orang sini juga pengen tahu rahasianya. Kayak turun. Pinangnya 10. Oh iya begitu. Biar Dibebek. Udah halus, dicampurin akar pinang. Kira-kira jangan banyak-banyak, setengah kilo. Nah, itu akar pinang tuh, catat Pak, catat. Sama air hangat segelas. Diaduk, di blender. Taruhin telur 10. Telur bebek. Telur bebek, cuman kuningnya mulu. Putihannya buang, kulitnya telan. Bagaimana sih? Tahu lagi dengerin ini. Kuningannya kita pisahin, putihannya kita buang, yang kuningannya kita campurin, sama kulitnya kita bawa. Ntar jadi kuat. Besok kagaknya kuat ya tuh kita murun mabuk-mabuk telur. Wah. Boleh ditanya yang begini. Apalagi yang kena kencing manis gampang supaya waras. Nah ini Bener. Apa obatnya? Udah aja kita miara semut, tidurnya bareng semut. Ya, beli. Ntar waras. Sekalinya waras sih murun bentol digaresin semut. Udah. Bagian semua balik duluan, nah. Taruh di bayarannya ketinggalan. Orang gue lagi nungguin besok. Emang ntar bagaimana di Rawa Sapi? Besok ya. Bima, aku mau tahu sampai di mana diri sampean punya pengemisan. Melawan anak buah aku boleh menang, tapi di pimpinan ini mau tahu kesaktian Bratasena. Bang Manin, Bang Majan, Bang Otoy Muara. Bang Otoy Muara. Jeung batur mah sabiru. Lain-lain. Lain-lain daun awi. Dan kabar di tawaran. Payung Bandung jang. Payung Bandung, Pak Hidup Jati Asih, lagu Payung Bandung. Pak Hidup Jati Asih. Pak Hidup Jati Asih, makanya aku. Pak Hidup Jati Asih, lumayan Bang Lipur mana. Iya lagu Pak Hidup Jati Asih deui. Iya lagu Payung Bandung. Iya lagu Pak Hidup Payung Bandung. Jati Asih raos raos ramah kebina-bina. Agus Badar Kejati Payung, Payung Bandung. Payung, Payung Bandung. Ini si Amel gua. Agus Badar Kejati Rasna Kabina-bina. Agus Badar Kejati Mangga nyanggakeun. Agus Badar Kejati Ieu lagu Payung Bandung. Raos apa? Baheula Jati Asih, lumayan Pak Lipur mana. Padaku. Ya. Rambang Jati Asih lumayan palipur. Ya lagu apa nareha Jati Asih makanya aturan apa nareha Jati Asih anu mang kesusah ketambah lamun urang rumah tangga apa naleha anu bagus lelaki dengarati apa naleha kapan apa naleha Apa naleha? Anak Pak Suryana anu pangkeun Pak Suryana Tokoan asal Pak Suryana deui deui Basir Gogoda tetep Pak Suryana lamun urang rumah tangga Pak Suryana deui kapayuna Pak Suryana. Sok ludeng Pak Suryana deui anu mana arek menta disarahkeun Pak Suryana deui tapi mah sok arang lain wanita. Ngagoda asa ieu dapuku ieu ngagoda asa ieu na pasar tapi teu nu bagus ditambah asa ieu na pasar tapi lamun urang rumah tangga sakapeung asa ieu na pasar tapi sok ludeng arek minta diserahkeun asa ieu pasar tapi mah asa ieu pasar tapi tong aral tapi hante kawan lain wanita apa nada lia apa nada lia deui apa nada lia Jati Asih Apa nada lia? Apa nada lia Jati Mekar cocoba rumah tangga apa nali dia deui anu mana sakapeung sok ludeng apa nali dia arek menta disarang tapi na apa nali dia sok arang apa nali dia dia anu bagus kawan lain wanita Pak Herman anu mana sakapeung sok ludeng dapuku Pak Herman deui. Pada Manjati Rasa, pada Manjati Rasa dan buku iya gogo. RW Suparman RW 04. Gogodan Tante Pak pada mandai lamun orang rumah tangga pakaian sakapeung sok lodeng pawakil daya rek menta diserahkeun pawakil daya deui tapi mah sok ara pawakil daya lain wanita pawakil daya teh anu bageun sakapeung sok dapuku iya gogon. Lengoh ini lengoh. Hate letik nyarita naon maksudna waktu kuring wawuh aduh tapi duh pasar ini mi asih aduh cara pasar di sini barengan sauyuna pasar di sini. Mangwaspada neraka. Mangwaspada neraka. Selenda salin sumawa ya salin sumawa. Lawan anak buah aku mau boleh menang tapi nih pimpinannya ya keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengarti jampe pamake diri sampean Bratasena jangan. Si Bratasena. Bapak eleh. Padahal masih udah berusaha sekuat tenaga diri saya kakang, malah masuk pe tenaga saya kuat. Orang-orang makan dapat sebungkus sama 2 bungkus. Padahal yang lain apa yang nggak kebagian, berantemnya keleh juga. Udah berusaha hak saya teh. Ya mundur nanti kakang yang mau tahu sampai di mana si Bratasena. Hati-hati. Benar kuat si Bratasena, tenaganya lebih daripada batu, kekuatannya lebih daripada wajah. Tak api ku punya ilmu ajian angin topan man. Penasaran dah namanya perang, mapan belum menang, mau belum jadi balik aku ke negara dia. Patih Lodra Sakti meramalkan ajian angin tobat. Yenanda kuma pradap ya kumatek aji. Sinanda kuma pradap ya kumatek aji. Ajian angin tobat. Jangan dibilangin man, mau dibuang si Bratasena pada diri. Tiba ngadut-adut jadi. Adut-adudannya tambah kenceng. Sampai nggak ngadut pengen tahu. Gugur Lodra Sakti kena kuku Pancanaka Bratasena. Sobek dia punya perut, keluar isi perut Lodra Sakti. Gugur di tangan Bratasena membela para Kurawa. Utusan dari Karang Kencana, utusan Prabu Keboijo Lodra Sakti. Man mati. Man mati. Saman orang mati Boleh Bang Ejeng bukan yang bukan. Elok kaninya orang mati kondangan mah. Rokok masih ada mah. Habis. Dia mah nggak dihisap buat jual sebab punya warung. Kata bininya katanya lumayan nambah-nambahin modal. Jadi baru tahu dia punya warung. Ada warung yang punya warung, alhamdulillah usaha apa apa aja. Cuman warung modalnya 150.000 isinya tibang kerupuk sama cici. Banting gerandul. Ada mie apa 5 bungkus apa tadi? Ya rokok kalau nggak nabung mah nggak ada dagang rokok. Ada mie kremes yang di kaleng. Oh mie kremes. 3 biji. Mati jadi ngomong habis apa aja. Ayo Kurawan Betawi. Pasukan Kurawa itu teman Citra Sena, Citra Gada, Citra Reseksi. Nih Gatot Kaca yang bakal menghadapi diri sampean. Mana pimpinan pasukan diri sampean dari Pandikara, Bang? Perang setiap hari ngan kerek we kerek. Pasukan Kurawa udah banyak yang kebunuh. Pasukan Kurawa udah banyak yang mati. Mana perasaan hari ini orang enak, rasanya tadi juga ngadepin kucing. Katanya kalau ada kucing dari kanan ke kiri urusan lancar. Ini dari kiri ke kanan, Bang. Iya. Mana kucingnya lagi muntah ya. Masing-masing juga ada pertanda-pertanda Arab. Itu teh ingatan dari yang kuasa, Bang. Zaman dulu makaru ada buak berbunyi sore-sore, ada parawa bunting. Parawa. Parawa. Karena malah ada buak banyak parawa bunting. Buak udah orang ragu. Apa yang ngambek itu buak. Apa yang ogah berbunyi? Sewot dia. Zaman dulu makaru ada burung tuti-tuti. Burung tuti-tuti, asalnya bunyi tit-tit-tit-tit. Lah ngapa begitu burung bunyinya ya? Burung, aneh bunyi. Asal 2 hari 3 hari berbunyi terus ada yang mati. Zaman dulu. Burung bunyinya kulit titit, kulit titit. Bagaimana nih? Kulit titit, kulit titit. Ada masa ada burung berbunyi kurit? Emang ada kurit? Ada kalau belum dipotong mah. Yang pada gua pisang kepok. Macem-macem zaman pertanda. Ngimpi, ngimpi sarung irang. Iya. Demenan ada yang ngambil. Iya. Tadi petik aing ngimpi sarung irang. Iya. Nah, enak juga suaranya. Ya. Ini tukang tambal ben nih. Apa nasata anu bagus. Asal ngimpi di Catopura kena penyakit. Asal ngimpi sepatu adanya make hilang. Iya man. Asal ngimpi sepatu adanya make hilang terus. Kemarin gua dua pasang. Lah orang ketemu pisan. Man. Main tebakan. Apa sebab apa bedanya rok sama kapal terbang? Lah sungguh berbeda itu mah. Bedanya? Ya kalau kapal terbang mah pesawat mah dari logam. Oh, kapal terbang mah dari logam. Lah iya rok mah dari lawon. Rok dari laut. Lah iya Sarah. Salah. Sarah. Itu. Udah tahu? Ya orang tahu Kalau kapal terbang makin tinggi makin orang kelihatan. Iya makin tinggi. Kalau kapal terbang, tapi kalau rok, nah, asal makin tinggi ya datang. Kalau rok ada pilotnya kelihatan. Emang ada pilotnya? Ada. Emang ada pilot itu? Itu nonton di. Itu bukannya pilot, yang nonton dikit tadi. Apa sih? Si Sarot. Banyak banget Kurawa. Kumpul, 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 kumpul. Ayo kita rawat tuh si Gatot Kaca, tuh si Gatot Kaca, ayo rawat. Mana Citra Yuda, Citra Gada, Citra Sena, maju, maju. Gada bintang, gada bintang mantu. Hari yang berenang. Adik malam bintang, ayo di kantor kamu. Pemandian. Doanya di kota Bandung, apa nayana jadi makan di kota Bandung. Apa nayana? Keadilan merdeka. Keadilan merdeka. Kurang wajib itu. Ini jangan dikasih lepas si Gatot Kaca, kita bunuh udah langsung. Pangedangan apa nayana jadi mekah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Gawe siapa? mama bakal naluncat ke darah apa nayanah jadi mekar ayo urang gotong royong selamat mah dunia akhirat ari oyang ayang oyang bangkong apa nayana jati mekar deui bangkong naluncat tak jauh ayo urang gotong royong pak hidup jati asih jeli asuh pak hidup jati asih asih oyang ayang ayang bangkong pak hidup jati asih bangkong naluncat ke darah aturan apa hidup jati asih ayo urang gotong royong kabelaan gelemah deui ari oyang ayang ayang bangkong bangkong naluncat tak jauh oyong di serangan asa yang pasar kecapi aduh bagus silih asa asa yang deui silih asih oyong ayang ayang bangkong bangkong apa asa yang pasar kecapi luncat ke darah asa yang pasar kecapi ayo urang gotong royong selamat dunia akhirat ayang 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 bangkong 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 loncat ke darah asa yang pasar kecapi ayo urang gotong royong selamat dunia akhirat ari ayang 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 bangkong bangsain masa di Cimuniadi bangkong naluncat ke darah Basadi Cimuning aturan kapayun ari ayang oyang bangkong ari kaman ari kamundet kasawang ari buta pulang masa di Cimuningan manangan anu bager ari ayang oyang bangkong ari kaman ari kamundet kasawang Bangsadi ari buta uang beli pasari Cimuning pada kena pasari deh pada kamu aduh kembang Tanjung raranggeyan aduh urang ngajojong ngajojong mah. Kendaraan pakai gaya deui sampai pagi modal-modal mararida wakil gaya rendang are rame wakil gaya marah pakai nodarata wakil gaya deui ajak-ajak hiburan tapi asa sepi wakil gaya deui komo mun teu datang komo deui lamun dina malam begitu apa leha I love you ulah ragu-ragu asa sayang aku. Biar Gatot Kaca Medang Bima Putra yang menghadap Satria Pringkandani ya Satria Pringkandani. Ya rasa diri aku jangan timbang 1 lawan 1, 1 lawan 10 nggak bakal ditinggal mundur pada Gatot Kaca Satria Pringkandani. Jangan sobo bangsat, ayo kita tekuk aja di batang lehernya, kita matiin si Gatot Kaca. La haula wala quwata illa billahil azim. Benar-benar yang namanya perang udah gak ada peri kemanusiaan. Setiap yang berhadapan sama Gatot Kaca dipelintir batang lehernya, adanya tangannya dibetot sampai copot, diilas-ilas itu darah kuat amprot-amprotan otak kuat pada pecah. Astagfirullah ya Allah, selamatkanlah umat di alam dunia, jangan sampai terjadi peperangan. Astagfirullah, astagfirullah. Gak kebagian kue sepiring-piring aja. Aduh, ada tadi 3 piring cuman gak ngalir. Astagfirullah. La haula wala quwata. Kuat kacangnya gak ada kulit-kulitnya aja. Waduh, mau dikasih laporan pada Prabu Duryudana tewas ini masyarakat maupun pasukan dari negara. Bukan cuma puluhan ratusan pasukan yang gugur di tangan Gatot Kaca. Belum ke cerita bertemu pada Adipati Karna, kita ceritakan Senopati Ludra Geni yang bertemu pada Prabu Buta Ijo, nyatanya penguasa kerajaan. Bagaimana ti bajabala negara kita yang mati ama yang hidup udah banyakan yang mati Kanjeng Gusti. Bisa dibilang Tegal Kurusetra menjadi lautan darah, menjadi hutan tengkorak, menjadi embel daging. Coba kalau gitu kurang ajar si Bratasena. Pasukan aku udah kira-kira nggak kuat, jangan nyawa ini diambil. Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Bratasena, aku yang bakal ngebunuh diri sampean Bratasena. Pati saya kanjeng mundur diri sampean. Iya. Bukan cuma Bratasena, Nakula, Sadewa, Arjuna, Yudhistira bakal dibunuh pada diri aku Bratasena. Coba. Dianggap apaan nyawanya prajurit diri aku? Bratasena, aku Prabu Kamboja bakal membunuh diri sampean. Kejep buah hijau yang belum bertemu pada Bratasena. Kita ceritakan kagetnya Dipati Karna yang melihat pasukan Kurawa banyak yang gugur di tangan Gatot Kaca. Wadah Gatot Kaca karena yang bakal menjadi lawan diri sampean Gatot Kaca. Bang Bejo ada. Bang Bejo deui daek dia bade padang. Rara. Daya bandingan mana. Kasih jalan Pak Dede kan. Nyadi dia nah hate geus kapau. Nu tepi salira nenggorkeun Raya. Tepung dada. Goresan hate tanda maha aya dada hatina. Abdi nyaris kana jurang anu nisa terikna batin pinaku karumaosan. Hirup abdi teh pinuh ku madadeng dosa. Siga mama Madalang Sukarman anu bager mau tiasa sasarengan. Leuwih hade ieu urang bisa wae kata banyak Mangwaspada katon Salendra Salin Sumawa Salendra Salin Pawarsa ya Salin Pawarsa. Si bangsat Gatot Kaca. Lawan Gatot Kaca mah bukan yang tibang cere-cere kayak gitu bangsat. Bukan sekelas kaleng-kaleng diri sampean teh. Aku yang pantas jadi lawan diri sampean. Hah? Utang nyawa kudu dibayar nyawa, utang pati kudu dibayar pati. Cuma jadi tata toket begitu. Ayo. Keluarkan seluruh ilmu penemu aci pengerti jampe pamake diri sampean. Sungguh-sungguh bukan kaleng-kaleng. Ayo. Lawan aku Gatot. Ngeri banget, Bang. Takutan ditontotin sama dikeluarin. Berani mah mending keluarin, jangan ditontotin. Ayo. Ah. Wadah Gatut Kaca, Gatut Kaca, keluarkan seluruh ilmu penemu aji pengerti jampe pamake diri sampai. Si Gatut Kaca perang dilawan di bawah, pengennya di atas. Iya. Ya, kalau memang gua di atas. Banyak melayaninya. Masih muda sekali aku, boro-boro sifatnya di bawah, di atas juga sanggup. Udah tua kayak gini mah asal giliran di atas juga. Repot. Kali semenit. Udah gampang menyerah asal di atas juga mah. Iya. Udah tua mah. Siapa yang ribut lagi kena limbahnya? Aman. Perang apaan emang kena limbah? Jauh karena pabrik kali. Duh, si sama. Gatut Kaca, tahan, aku punya pusaka mana? Pusaka. Wah, Adipati. Panah aku kuat dianterin mah. Ngeledek ini mah bukan saking sopannya boy. Dah. Kurang ajar. Aku diledek pada anak baru kemarin sore. Bukan sopan ini mah boeng, dipulangin. Ngerendahin ini mah pada diri ya. Menjatuhkan harkat martabat. Hah? Benar. Besok bohim nabung ikut bohim boeng. Besok pak kita nggak ada tukang kecrek. Paling sama Nedi berdua tuh udah izin dia. Oh Nedi juga sama. Si Oleh juga sama lagi besok. Ah nggak apa-apa. Banyak dikit mungkin lebihnya membakar banyak hal. Bagian bagian besok ikut bohim. Ya padahal mah dia ngikut bohim 150, kita berani bayar 200. Kalau bohim mau sanggup ini ngikutin yang. Hah? Dia makanya beratan ke bohim sebab tukang rebabnya yang rame. Tukang rebab ini mah nggak bagus. Tukang rebab bohim mah deh. Di kuping juga rasanya Inu benar. merdu. Giri kentut. Hah? Ini terpaksa aku mengeluarkan panah senjata kota. Tadinya mau nggak mau dikeluarin, Mak. Ya bisa saking aku rasa panas pada si Gatot Kaca. Hah? Tahan, aku punya pusaka panah senjata kontak. Sungguh-sungguh diri sampean gagah, sungguh-sungguh diri sampean kuat, Gatot Kaca. Senjata kota itu teman. Cuman buat diri aku mah jangan lagi sifatnya hidupnya mati, emang udah kewajiban diri aku mungkin. Yang namanya sifat kepahlawanan sampai titik darah penghabisan akan aku perjuangkan. Yang penting kemerdekaan negara Amarta, kesejahteraan masyarakat negara Amarta. Man, cuman perasaan teh beda rasanya hari ini. Jiwa rasa melayang-layang. Ya cuman aku akan berusaha ngapak saking sementara jangan sampai kena pada cakra senjata kota gua Adipati Karang. Melayang saking tawang-awang Gatot Kaca, bukan cuma awan yang dilewat tapi langit ngasih Sifatnya langit satu, langit dua, sehingga langit ketujuh. Jangan sampai kena pada pusaka cakra senjata kentan. Sebab ada asal muasal Gatot Kaca teh pusaka yang lain pekarang, yang lain dari yang kuat, tapi cakra senjata kontak ada istilah keris mancing raga, sebab sarungnya ada di Gatot Kaca, makanya Gatot Kaca lari. Menurut cerita di awang-awang ada yang lagi nunggu Gatot Kaca, yaitu pamannya Kalabendana. Ada perjanjian dengan Kalabendana suatu saat Gatot Kaca bakal dijemput pada Kalabendana, sebab Kalabendana atau mamangnya Gatot Kaca dibunuh, bukannya mati, dibunuh pada Gatot Kaca waktu kecerita Abimanyu Rarabi. Gatot Kaca yang sedang diawang-awang dipapak pada dia punya paman yaitu Kalabendana. Gatot Kaca anak paman yang ini paman udah waktunya mungkin diri sampean hidup di alam nirwana, hidup di alam langgeng, di alam akhirat bersama dengan paman. Sebab selama ini paman teh hidup berkayangan, bukan di dunia, bukan di alam akhirat, tapi melayang-layang. Jang, maafin paman, yang mungkin udah waktunya masing-masing juga buruh waktu, jang. Dan mudah-mudahan nanti kita diterima di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhirnya diri sampean mati dalam keadaan husnul khatimah. Aman rasanya di sini mah. Senjata udah gak ngejar aku lagi. Senjata teh udah kalah cepat pada kaburnya Gatot Kaca. Sampainya senjata kontak yang diiring pada dia punya. Paman, hampura diri kaulah paman, tapi kaulah minta waktu ngebalas sakit hati diri kaulah, minta waktu membela ini negara Amarta buat menghancurkan, membunuh nyatanya paman Adipati. Coba. Gatot Kaca melayang saking Jumentara terkena panah senjata kontak Adipati Karna. Memang tujuan Gatot Kaca setidaknya bukan cuma kehilangan nyawa, tapi Adipati Karna juga bakal gugur di tangan Gatot Kaca. Langsung melayang, menjatuhkan diri, menimpa nyatanya Adipati Karna. Ngana Adipati Karna melihat keadaan Gatot Kaca yang sedang melayang. Wadah Gatot Kaca. Rai, Rai Brabasena, ada apa Kakang Batara? Si Gatot Kaca kena pusaka, Rai. Aduh, ampun anak ibu Gatot Kaca. Gak disangka firasat ibu teh anak bakal jadi celaka kasar. Anak ibu Gatot Kaca. Ayeuna katon dari irama kadempar. Ayeuna paturayatin irama badempar. Anak ibu Raden. Tobat kasih pada Bapak Gatot Kaca. Maafin Rama Gatot Kaca. Tobat. Aduh, gimana ini Kakang Batara? Ya bagaimana? Mestinya Merai bangga dengan anak Rai. Sebab gugur teh bermanfaat buat yang lain. Gugur teh membela bangsa dan negara. Kakang juga bakal memberi gelar pada Gatot Kaca, yaitu Jaya Perbangsa. Mudah-mudahan ini menjadi contoh buat para pemuda-pemuda negara Amarta. Yang namanya kemerdekaan teh gak gampang. Kemerdekaan teh butuh perjuangan, kemerdekaan teh butuh pengorbanan. Coba, coba. Kakang Batara mending Bratasena yang gugur daripada Gatot Kaca yang gugur ini. Gugur mah bukan aturan kita, gugur mah aturan yang maha kuasa. Mungkin udah menjadi cerita buat anak cucu nantinya. Aduh ayah, anak yang udah Kakang Semar jangan nangis. Dari mana sore itu? Dari sore sih kuber-kuber bapak. Iya, baru nyampe dia gini. Ini mah orang ngumpet, ini mah orang takut disebut sinden. Iya. Nanti nyawer, dah, yaki lagunya dah. Berhenti baru nonton. Sengaja dia. Jang, rupanya hiburan kita sampai di sini Jang, karena waktu menunjukkan pukul 4:30 ya, Jang. Berkah selamat para panitia, berkah selamat jajaran-jajarannya, berkah selamat seluruh warga RW 04, pada khususnya pada umumnya warga Jati Asih ya Jang. Ya, cerita kami bacakan pemula.